Naimbag nga oras tayo manan amin, kakabsat nga subscribers kan viewers. Kumusta tayo amin dita? Intayo mandenggan diti maikadwa, wano part 2 kan maudi nga pasat diti testimony iti kabsat tayo. Ragsakan tayo kading agdengan. Malagip ko iti may sangal daw nga negative 35 iti lamin na. Kan pirmi ti angin na. Gapugarot ta saan ko pailang nga mong ag-drive kat nagnagna nga nagawid iti mapan ti may nga kilometro. Mabainak nga nagpatulod kadagiti amok ijay trabaho ijay bangko. Idi addak iti tinga ti dalan kat mariknak ti matak nga haan kon nga maikidam. Taagrugin nga tumangken di danom iti matak. Part 2 wano maikadwan nga paset. Pinaspasak garod tinagna kat immunagak iti may nga grocery store. Nga agin-agin nga inakad kita ti gatangak uray no awan. Tapno laeng agpapudotak basit sa akmanan ituloy nga magna nga agawid. Syakla ang ti tao nga nagnadita nga aldaw. Taawan ti pakiluganak tanapan nagtrabaho nila kay ko iti adayo. No kastoy gamin ti kalamin na, kan pirmi nga naangin, kat bawal ti tao nga rumuar kuma. Pagyamanak ti apo, tanasalon atak nga nakaawid. No mampay in may manan ti panang ay ko iti bagik. Inakman ituloy. May samanan nga aldaw, kuna di bosbi nga ugasan mi di agdan nga talo nga palapag. Talo kami nga aglinlinis, katagtitinulong kami kuma. Rinugyakon nga naglinis garod, kat nalpas ti may nga aldaw, nga paggarup ko nga nalpas damat dagijay kakadwak ijay bangir nga agdan. Nadlaw ko nga awan met dagijay kakadwak nga pupuraw nga aglinis. Napanak manan, idi maikadwa nga aldaw, kat awan dalatta. Ingana nga nalpas ko amin iti talo nga aldaw nga may maysak. Idi madama nga ibabrush ko di ay agdan, nga mano-mano nga kasla nga pagbrush tayo no aglablaba tayo dita Pilipinas, kat agkaralabas dagiti agup opisina nga ipaya-payat da di linlinisak nga agdan. Ito'y nga pirmi nga mababainak. Karkaro no lablabasan dak dagiti padak nga Pilipino nga mangup opisina. Kat ditoy nga nagsangitak manan iti apo ijay ayan ti agdan nga linlinisak. Kat kunak iti apo, Apo, apay nagpintasan ti trabaho ijay Pilipinas. Apay inmayak dito'y ayang aglinlinis ti takki dagiti Amerikano. Agawid aklaanganan. Karkaro nga maditiriknak idi reporting min. Taimbaga dagiti kakadwak nga trabahador nga da kami amin tinaglinis ijay agdan. Addapay, dagijay gundaway nga numamingsan, kat adda ti aglemeng ija janitorial room, iso nga siyak ti manglipas iti trabaho da. Maditirik na, ngam ti pangliwliwak iti bagik, kat nalaglagan labasit da iti nga trabaho, kaysa DJ carpenter helper. Nga gawitak ti maysa, wenno 2 nga half-inch nga plywood inaldaw, tapno agaramidak iti closet doors, nga awan man lang ti tumulong kinyak nga agbagkat. Mapmapan ti aldaw kathang kumalipatan. Di may sa aldaw, bayat nga agkarkararagak ijay balay. Nga ikandak kumati apo tinapinpintas nga trabaho. Kat adda nangagak nga timak nga kunana.
No subli-subliam tinagapuam kat saan ka nga makamove on. Ito'y nga kaslangan na riingak iti kinapudno. Agpayso nga dati pisikal nga bagik dito'y balasyo, ngam ti panunot ko kat adda lang ijay Pilipinas. Paano panunutok paylaang di kinanamay ti trabaho kan biag ijay Pilipinas. Gapugaro ditoy kat di maudawatak iti pamakawan iti apo. Tapirmimet ngayon parparin tumangan mi iti panag-abroad. Nga mi di addak dito yan kat agririak manan. Binaliwak garot ti kararag ko. Nagdesisyonak nga tsimpunan nga sangwak ti kinapudno nga adda akon dito'y balasyo. Kat sangwak no anya ti adda para kinyami dito'y. Dinawat ko garod ti apo nga bendisyonan na da kami nga pamilya kan ibael na da kami. Maysa nga Bible verse nga kanayong kuli naglagip kan dinawdawat kat diyay kunana AJ Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Agtalek ka iti apo iti amin apusum. Di ka agtalek iti ipagarup mo nga ammom. 6. Laglagipem ti apo iti amin nga aramid mo. Ket isurunan tuking ka ti rumbeng adalan. Patuloy latagarod iti panagtrabaho iti bangko. Kat narik na nga inmay ti apal ko kadagiti Pilipino nga agtatrabaho iti opisina. No mamingsan umay tibain ko kadakwada, gapo takunak nga janitress lang. Inmay ti aldaw nga kunak iti apo. No kaya da, kayak mat, taanak mat apo. Inmay di sarkinyak nga kunak makatrabaho akmot kuma iti opisina. Napanak garod nakiis-istorya naming san, iti maysa kadakwada. Nga nagdamdamag no kasano ti trabaho da. Kat kunak iti bagik manan. Apay ngay isuda, kinaya da, kayak mo't siguro, ada ti apo kinyak. May sang rabii, nagtagtaga inapak, nga kinatungtong da kano, di manager, dagi bank tellers nga kunana. Interesado ka kano nga agaplay, kat simong batak kano nga, when, kinapudno na kat nagaplayak ditoy, ngam sa anak nga naala. Kat nagunget kano di boss da, kat binirbirok na, no sino di ay haan nga nang hire kinyak kat nariingakon. Gapo ditoy nga tagtagainap, kat naikanak itinamnama nga makatrabaho ak iti opisina. Manipod ditoy, pinatik nga daytoy, nga tagtagainap kat nagapo iti apo. Kadamalpasak nga rod nga mangaldaw, kat apanak iti basement diay bangko, nga napan nagkarkararag nga dinawdawat ko iti apo, nga maptungpal daytoy nga tagtagainap ko. Kat kanayon kumat, nga indik deklarati sa uti apo, di kunana ija Luke chapter 1 verse 37. Tawan ti saan akabaalan ti Dios nga aramiden. Napanak nagkarkararag iti inaldaw nga mapan iti talo nga bulan. May sang rabii, mapanakon aglinis, kat inruar ko diay vacuum. Agdardaras, diay manager dagiti bank tellers nga imasideg kinya kat kunana. Angag ko nga interesado ka nga ag-apply nga teller Ag-hire ak ti duwa nga tao, kat sige, i-reservak kinyam diay maysa, agsagana ka kat pagtungtungan ta no kasatno.
Idinangag ko daytoy kat pirmi ti yaman ko ijay nga manager. Kat imbes nga ag-vacuum ak kat nagsubliak ijay janitorial room. Nga nagsangsangit nga nagyamiyaman iti apo. Tatalaga gayam nga inpakita na diyay nga tagtaga-inap tapno ikarkararag ko kat isu ti na ipatungpal. Insa ganaak garod ti interview. Kan kuna diyay manager nga masapul nga adda ti exam. Computation kano. Dinamag ko, numabalin nga agusar iti calculator. Kat saan kano? Utak ti usaran. Punak garod kinyana nga haanak nga nalaing iti math. Kinapudno na kat pasang awa amin ti math ko iti high schoolak. Kalpasan garod ti talong aldaw kat kinatungtung dakmanan nga kunana. Good news! Inikat dati computation interview laanganan. Ditoy ko nga karkaro nga nakita titignay kan pabor ti apo kinya. Nalpas garod ti interview kat grasya ti apo kat napagasata na. Kalpasan ti may sangatawan nga nagalisak ijay opisina kat na-retrench dagijay kakadwa nga aglinlinis. Sa anak nga maragsakan iti pa naka-retrench da. Ngam ti pagyamanak ditoy kat nakita nga talaga nga nalaing iti apo. Ammuna iti masakbayan tayo. Agyamanak iti apo, tano siguro adda akpay lang ijay, aglinlinis kat may saak kadagiti na ikat. Inakman ibingay DJ Maysa nga kapadasak bayat iti panagtatrabaho ditoy. Naopera ak garod, kat kalpasan iti duwa nga aldaw rinumwarak ija ospital. Kalpasan ti mano nga daras nga nagsubli-subliak ija ospital, kat naduktalan da nga adda iti mayoma. May nga rabii bayat iti panag-in-inanak kalpasan iti opera, kat nagtagtaga-inepak. Natagtaga-inep ko, nga adda kano tinagtuktok iti ruangan iti balay, kat adda tinagitulod iti surat nga nagapu ijay tangatang. Idilok katak kano, DJ white nga envelope, kat adda iti card iti akin uneg na. Basaak DJ card, kat nakasurat iti sao nga resilience. Idinariinga, binirok ko nga dagos no anya ti kayat na nga sawan ti resilience. Kat kastoy ti kunana iti Ilocano. Abilidad nga makalungaw nga dagos iti rigat. Kalpasan nga binasak ken naawatak iti kayat na nga sawan, kat nagsangitak iti ragsak ko, kat nagdayawak iti apo. Pinatik nga daytoy kat mensahe ni Apo Dios kanyak. Nadlaw ko, kalpasan dayti nga tagtagainap ko, awan pulos tinariknak nga sakit. Normal amin itinagbalin nga garaw ko. Numan pay, may maysak nga nangitartaray iti bagik iti ospital sakbayak nga naopera, gapo taadda ti trabaho nila kay ko, kat sandak gayam nga binaybayan ni Apo Dios. Ditoy ko mamingsan pay nga nakita iti pabor, kaasi ken ayat ni Apo Dios kanya. Laksid dagiti nagkurkurangak. Agsyam nga tawan ko ditoyen nga trabaho, kat nakita ti parabor ti Apo. Saan ko nga linya dayti nga trabaho, ta saan nga iso tinalpas ko nga kurso. Ngamgapo ti patuloy nga panagadal iti online nga gastos ti employer, kat makasursuro ak.
Iti panagtrabahok ditoy, kat addalat ta, dagiti tattao nga makalangan-langan ko, nga racist nga kunada, ng Runa no Asian. Nga miyaman ti Apo, ta ibabael daklat ta nga mang-overcome kadagitoy. Ikakargak iti panunot ko, nga kunak, problema dadaytan, no haandak nga kayat gaputa Pilipino ak. No haandak kayat baliwan ti panagkita dakat anyangay, isuda matla ang ti ma-stress. Ngam, ikarkararagak matla ta isuda. Inaldaw, nga ikarkararag ko ti tulong ti Apo dito nga trabaho, panuman pa'y nalagaan iti physical, medyo challenging mat iti mental. No man pa'y dito iti trabaho, kat saan nga isu tinangato, ti estado na, kumpara kadagiti na danon ti dadduma, daytoy nga kapadasak iti biyag, kat na-prove ko, ti sao ti Apo, nga oray ay napangipanan na kinya tayo nga lugar. Kathaanda tayo nga baybayan, basta patuloy tayo nga kumpet iti karina. Kunana, ije 1 Peter chapter 5 verse 9 to 10. Agtalinad kayo anatibker iti pamati kat saan kay asumuko kinkwana. Kas ammuyo, saan lang ada kayo ti agsagsagaba, iti kastoy arigat, no di pay ket, dagiti kakapsat yu iti pamati, iti intiro alubong. No mamingsan, nga dadawaton ta ti Apo, kat masubok ta paymat. Ngam no itakder ta, ken haan ta nga umibat iti kararag, kat ipaay ti Apo ti sungbat na, kantong palan na ti karina. Ibilang ko, nga parabor ti Apo dagitoy nga inak naglasatan, kan saan ko nga ibain nga ibaga. Gaputa ditoy nga nakitak iti parabor ken ayat iti Apo. Dagitoy nga kapadasan, kat nasubok akmat iti panagibtor, panaganos, panagguray, panagpakumbaba, ken panagtalek iti Apo, kan tinangnang runa, kat sinurwan na nga umununag pay iti panagkararag. Sapay kuma, ta nakaibati ak, iti pamaragta kadagiti dumdumngag, nang runa kadagiti kakabsat, nga adda iti balla si hutaaw. Saan tayo nga maawanan tinamnama, kanti importante kumakat kumamang tayo iti Apo, in tayo agbirok ti pakigimungan tayo, nga makangeg tayo ti sao ti Apo, ta isulaeng ti pamigsa. Kan liwliwa tayo, nang runa, kat adayo tayo iti pampamilya tayo. Kasta kat ni Apo ti mang bendisyon, kenya tayo amin. Yamanak launay kan apresyar kakabsat ti orasyon nga nagdengeg. Dawatak kadi iti panangi-share tayo dahiti nga testimony, barang man no isumot iti makatulong nga mangted iti pamaragta kadagiti dumngeg nga kakabsat. God bless.